Nyob li hnub no twb yog hnub tim 25 lub 8 hli xyoo 2026 lawm. Yog li twb tsis muaj tsawg hnub ntxiv tom ntej no ces twb tag rau lub 8 hli es lub 9 hli twb tawm tuaj. Tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam sawv daws twb yuav tau rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv. Yog li hnub no kuv rov qab tawm los mus tham txog txoj kev yuav rov qab los mus kawm ntaub kawm ntawv rau tej tub tej ntxhais tej niam tej txiv sawv daws ua ib qho kev xav. Peb ua neej nyob rau tiam no mas yog ib qho nyuaj kawg kiag na. Vim peb lub hlwb txoj kev xav, lub ntiaj teb hloov mus tag lawm. Peb tsis pom txog txoj kev kawm yog ib qho tseem ceeb pub rau peb lub ncauj kev txoj kev ua neej lawm. Ntseeg tau hais tias muaj coob tus yeej tseem rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, tab sis muaj coob leej ntau tus thob thuam rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, tsis hais tej niam tej txiv los yeej tsis xav txhawb lawm. Muaj qee leej qee tus pheej xav hais tias txoj kev ua neej nyob no na, txawm yus tsis kawm ntaub kawm ntawv los yus yeej khwv txaus yus noj lawm. Txawm yus kawm ntaub kawm ntawv los yeej tsis muaj leej twg txhawb pab yus, nyiaj tag tsis muaj leej twg npaj rau yus. Tej kev xav no yog tej niam tej txiv lo lus hais tuaj thiab xav hauv lub siab hais tawm los. Tej me tub me nyuam txoj kev ntshaw thiab txoj kev xav hauv lub siab hais tawm los, ua rau tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv ua dog ua dig kawm tsis tag, tej tug kawm los lam tuaj xwb. Yog li xav muab los tham rau peb sawv daws ua ib qho kev xav rau yav tom ntej. Peb yuav tsum xav hais tias lub ntiaj teb no hloov pauv lawm peb yuav tsum hloov pauv thiab. Tiam sis kev kawm yuav tsum paub hais tias yuav tsum tau kawm, vim rau qhov kev kawm no nws yog ib yam yuav coj koj mus rau txoj kev vam meej tau. Ua ntej koj yuav dhau mus ua neeg tsheej haj tsim txiaj, dhau mus ua ib tug tub txawj tub ntse, dhau mus ua ib tug uas los pav xej thim tau, yuav tsum koj kawm ntaub kawm ntawv, es koj npaum li ham tau tej no koj thiaj li yuav dhau tau. Kuv muab piv yooj yooj yim rau peb sawv daws hais tias li cov phooj ywg, ib phaum phooj ywg kawm ntawv ua ke nyob rau hauv ib lub hoob kawm. Thaum kawm ntawv mas coob coob ib lub hoob mas txog peb plaub caug leej, tiam sis nyob rau hauv cov yuav kawm tiav mas tsuas muaj li tsib rau leej xwb. Cov mas tawm mus ua dam ua zog, tawm mus ua liaj ua teb tag lawm. Tiam sis li tsib rau leej ntawd mas kawm tag nyias mus nrhiav nyias hauj lwm ua. Tom qab tau rov los sib ntsib rov los sib pom, tau rov los sib fim tim ntsej tim muag, koj laus tag kuv laus dua, piav koj lub neej piav kuv lub neej. Koj mam li khuv xim tias cas thaum peb twb kawm ntawv ua ke kuv ho tsis rau siab nrog koj, ua cas thaum peb twb kawm ntawv ua ke kuv twb yog tus laib zoo tsawv thiab ua cas kuv tsis rau siab kom kuv lub hom phiaj txog li koj. Thaum no lub sij hawm caij nyoog tig tsis tau rov qab lawm na mog. Es xav kom peb pom txog tej qhov zoo li no. Nco ntsoov hais tias yus tus phooj ywg nrog yus kawm ntaub kawm ntawv ua ke, nws kawm tiav qib siab los kom yus kawm tag qib nrag, es nws tau laj tau kam tuav los kom yus tau chaw zoo khwv nyiaj thiab, es nws tau nkaum ntxoov los yus ho tau so nrog nws thiab no na. Xav kom peb to taub qhov no. Kuv twb hais ntau ntau zaus rau peb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv khwv noj khwv haus lawm. Hnub no yog koj rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, koj kawm tag mos 7, muaj npais pab kaj, koj tsis mus kawm vib xas xab phob dab tsi los kav liam, koj mus kawm phas xas Nyij Pooj, phas xas Kaus Lim, phas xas Suav, phas xas Amelikas, phas xas Askiv no, koj kawm cov no coj los mus xwm rau koj tus kheej. Koj los mus nrhiav cov npaum li xav tuaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no, koj mus ua hauj lwm rau hauv xwb, koj twb tau nyiaj hnub nyiaj hli lawm. Qhov no yog ib txoj kev twb zoo pub rau koj. Tsis tau txhais tias peb kawm ntaub kawm ntawv yuav los mus khuj kheej ua nom ua tswv, yuav los mus nrog luag tej sib txeeb rooj zaum thiaj li yuav yog thiaj xav kawm, nws tsis yog li ntawd. Nco ntsoov hais tias kam kev ua nom ua tswv los muaj luag tus ua tus tuav tus tswj lawm, tiam sis koj yuav tau tswj kom tau koj tus kheej no xwb na. Kawm kom koj paub khwv noj khwv haus, kawm kom koj paub koj tus kheej, es kom koj tswj tau koj tus kheej los mus ua neej rau tom ntej. Nco ntsoov li no, tsis yog hais tias lawv ua nom ua tswv lawv yuav tsis khwv, lawv yuav ua txoj hauj lwm ntawd noj xwb. Lawv tseem khwv tshaj yus no na. Es peb yuav tsum to taub thiab paub txog qhov no, es peb lub neej thiaj li yuav hloov zoo tau rau yav tom ntej cov kwv tij sawv daws. Cov noob noob neeg nyias sawv daws nej yuav tsum tau xav txog hais tias kev kawm yog ib lub zeem muag rau koj thiab kuv peb sawv daws. Yus niam yus txiv txom txom nyem txhawb twb tsis tau yus rau tom ntej na, es yus tseem rov qab los nyob tsuj tus neeg taw ntawd, yus xav tias niam txiv txom txom nyem txhawb tsis tau kuv ces kuv tawm mus ua nram ua zaug thiaj tau nyiaj. Yog los mas thaum koj tseem hluas, tab sis hnub koj laus kiag lawm, koj sim xav seb, hnub koj ua tsis tau lawm koj sim xav seb zoo li cas rau koj tus kheej, phoom koj thaum rov qab raug rau koj tus kheej. Hnub ntawd koj yuav tu siab khuv xim, lub caij nyoog tig tsis tau rov qab los lawm. Es nco ntsoov tias thaum tseem muaj caij nyoog muaj sij hawm muaj ua kaj rau koj phav thab nas koj tus kheej, txhob maj maj mus focus rau lwm yam. Niam txiv txom nyem tus no los, tus thiaj tab txim cai kawm tag thiaj rau siab thiaj li pom tau tias txoj kev tom ntej yuav zoo li cas. Yog tus neeg niam txiv muaj txiag nplua nuj muaj nyiaj lawm ces luag yuav siv nyiaj luam thuam, luag tsis nco qab xav txog dab tsi. Nco ntsoov li no, kuv xav kom peb txhua txhua tus tswj peb tus kheej rau txoj kev kawm cov tub cov ntxhais sawv daws. Tsis yog txoj kev yuav txiv yuav poj niam es yuav tsis pub, pub kawg. Tiam sis peb yuav tsum paub hais tias peb lub neej tom ntej yog peb yuav kiag peb niag poj niam hnub no. Nco ntsoov hais tias kev ua neej rau lub ntiaj teb no yog koj yuav txiv yuav poj niam ces tsis zoo li thaum ua hluas nkauj hluas nraug es koj yuav hais lus cev ncauj ncuv qab qab zib rau kuv, kuv hais cev ncauj ncuv qab qab zib rau koj lawm na. Nws tsis yog tus neeg ntawd thiab tsis yog li ntawd lawm. Yuav tau hnub no ces cuag li yeeb ncuab xav tu, cuag li ua tsov ua rog xwb, cuag li sib ntaus sib tua xwb, koj nyas nrhw kuv, kuv nyas nrhw koj xwb. Tej lus qab zib ya tag ploj tag tsis muaj li lawm na. Nej sim xav seb puas yog mas. Yog tsis yog li no niam muaj tej kev sib nrauj sib tso, niam txiv ua ib tug tso ib tug tseg, tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag pawg lug. Yog zoo npaum li sawv daws xav ces yeej tsis muaj tej no. Tiam sis kev sib yuav ces nco ntsoov tias npaum nkaus li ib ntsug rog. Tsis muaj ib lub teb chaws twg yuav tuaj kho tuaj txiav tau neb ntsug rog ntawm koj, es kom thaj yeeb nyab xeeb. Neb sib ntaus sib tua, tua tua dhuav nkees txaus ces tsum, koj tsum kuv tsum ces nyias thim nyias xwb. Nws zoo li no peb txoj kev ua neej nyob txoj kev ua txij ua nkawm zoo ib yam li ntawd. Es kom nej cov hluas to taub txog txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Kev ua txij ua nkawm mas xaiv tom qab tsis lig. Nco ntsoov hais tias tus hluas nkauj hnub no tso plhuav koj tseg, tus hluas nraug hnub no tso plhuav koj tseg, koj tsis kam yuav nws thiab nws tsis kam yuav koj, koj tso plhuav nws tseg nws tso plhuav koj tseg, koj dim plaws rau txoj kev kaj ntug ne mog, koj tsis yog nyob rau txoj kev tsaus ntuj. Kom koj to taub meej meej qhov kuv hais no. Hnub no nws mus yuav kiag lwm tus, mob mob koj siab, nws muab koj tso plhuav rau txoj kev kaj, nws nyob kiag rau txoj kev tsaus ntuj. Ob hnub peb hnub tom ntej nws quaj pluj pliv, koj tsis ntseeg sim caum thiab saib mus mas. Koj nyob koj tus lej qub, koj nyob koj qhov qub, koj tseem rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, rau siab ntso nrhiav lub tswv yim khwv nyiaj. Ob hnub koj yog tus tsim txiaj na. Kuv hais tsis yog dag, tsis yog hais ua si. Cov lus no koj txawj khaws txawj siv ces nws muaj phum pab nyuj rau koj. Koj tsis txawj khaws tsis txawj siv ces koj yuav xav luag, tham tag koj yuav thuam. Li cas los xij peem cov tub cov ntxhais sawv daws, tej niam tej txiv yuav tau txhawb nej tej tub tej ntxhais. Phab nyaj nyas hais kom lawv to taub nkag siab rau lub neej pem suab. Txhob muab yus lub neej mus piv rau cov hluas lub neej. Txhob muab cov hluas lub neej los piv rau yus lub neej lawm. Cov hluas lub neej txhawb kom lawv nce ib kauj ruam rau saud. Cov hluas los tsis txhob tsuj cov laus li hneev taw lawm. Cov laus hais tias nej cov hluas koj tsuj tsis tau peb cov hneev taw. Kuv hais rau nej tias txhob tsuj lawm na. Koj tsuj ces txom nyem li lawv ntag, tej zaum tseem txom dua na. Es nco ntsoov tias rhais kom dhau mas thiaj li tsis txom nyem no. Lawv hais tias nej tsis tsuj tau los peb tsis tsuj lawm. Hais li no ntag, cog lus li no rau koj tus kheej na. Cov lus kuv tham no kuv ntseeg hais tias nws yuav pab tau koj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ib kauj ruam. Nco ntsoov hais tias koj niam thiab koj txiv muaj plaub daim teb, es yug tau nej plaub tug tub muaj ib leeg ib daim. Niam thiab txiv nrog nyob ib tug ces tau plaub daim rau nej plaub tug tub. Tiam sis tshuav cov ntxhais ne, dua li ntawd plaub daim teb no nej yug me nyuam, nej muab ib leeg, nej muab daim teb ntawd faib ua plaub tos tsib tos yuav noj dab tsi thiab? Lub neej tam sim no yuav tsum yog koj tawm kom tau qhov no los. Tsis hais koj yuav mus ua dag ua zog khwv nyiaj lwm yam los koj yuav tsum paub phab nyaj nyas. Nco ntsoov tias yus tsis txawj tsis ntse ces koj yuav mus ua zog mus nyob rau tham nab twg los koj nyiaj hli yeej qis dua. Ho yog koj yog ib tug neeg muaj lab dav khuam hub kev kawm ntaub kawm ntawv kawm siab, koj paub lus lwm yam lawm, koj nyob koj txhais lus pes lus xwb koj tau nyiaj siab dua. Qhov no xav muab tham kom nej pom lub zeem muag rau tom ntej. Ib phaum phooj ywg koj kawm tag mos 7 lawv kawm tag mos 2 mos 3, lawv yuav txiv yuav poj niam tag, nej mus ua zog rau ib lub hau nga ib lub npaum li xav, lawv them rau koj 15 lab tab sis lawv them rau cov uas kawm tsis tag ntawd them ib hlis 5 lab. Koj sim xav seb pom mob hlwb thiab pom mob taub hau, pom chim rau lub neej thaum peb kawm ntawm ua ke no na. Kuv xav muab tham tseeb tseeb li no rau sawv daws kom sawv daws to taub nkag siab rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv thiaj tsis yuam kev na cov kwv cov muam sawv daws. Ntawm no kuv tham ncaj qha rau cov sam sim tsis tshua nyiam kawm ntaub kawm ntawv. Muaj coob leej ntau tus twb kawm tsis tau li los yus haj tseem saib yus tus kheej siab tshaj lwm tus thiab. Yus twb tsis nyob xiam piaj mus kawm ntawm lwm tus thiab. Qhov no yog qhov npa ham dawb laj tshaj plaws. Xav muab tham li no rau peb cov tub cov ntxhais cov ua niam ua txiv, nej ho to taub li cas los kuj sau ntawv rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd xwb, los yog hais tias koj ho pom tau tias ub, kev kawm ntaub kawm ntawv tsis zoo rau koj qhov twg no los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj. Kuv txaus siab muab coj los a thib npais thiab yuav nrhiav hej phum kom pheej pho rov qab los txhib ceem kom nej to taub nkag siab. Es ua tsaug ntau ntau thiab peb mam rov qab los sib ntsib dua na.